arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size doğada ne yaptıklarımı anlatacağım. Evet arkadaşlar, burada şelaleler var. Bakalım nereye kadar çıkabileceğim. Ben çok merak ediyorum. Aşağı inince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar çok zorlanıyoruz. Allah! Allah! Anne düşme de. Daha inecek çok yerimiz var. Arkadaşlar daha inecek çok yerimiz var. Arkadaşlar en zorlu yere geldik. Evet arkadaşlar, aşağı indik ve bugünlük bu kadar. Farklı videolarımızda görüşürüz. Bay bay.